А сейчас давайте познакомимся с участниками. Для начала представим аудитории, как зовут, сколько лет. Мухаммад, 17 лет. Меня зовут Мухаммад, мне 32 года. Меня зовут Нур, мне 36 лет. В школе как учился? Ну, так, средний учился. Любимый предмет в школе? Физкультура. Саид Хамзат, 18 лет. Умар, 23 года. Меня зовут Абдул Салам, мне 19 лет. Ислам, 33 года. К вопросам готов? Нет. Тогда поехали. Как называется линия, делящая Землю на северное и южное полушарие? Oli ma tijoli jäädä, ei ole. Центр Земли. Сахули. Глобус ты оценил? Линии. Вот как она называется? Вот глобус, Вроде бы обещал легкие вопросы. вот глобус, Мгм. и вот линия посередине идет глобуса. Она делит северное и южное полушарие. Пополам Землю делит. Ну, давайте учитывать тот факт, что я больше 20 лет не живу в России, поэтому вопросы, может быть, не Тогда полностью. поблажки будем делать. Давай, первая буква Э, А вторая буква? К. No se huolella, tuossa huolella. Hakuutsa on itse. علينا ما يحضر علينا ما يحضر كن مسلم كن مسلم كن مسلمون مسلمون أودمون. السلام عليكم أدوار تبارك الشيخ. أدوكات أدوار يا ما ولد شفت والله وعليكم السلام توارش مرشوق. أدوار Oğlum Adolf Hitler umut ne daha kızmış tezliğe son tiyatsolar spor kızmış tezliğe şaf kısak Allah. Я 20 лет не живу в России, Бог, худу я. Представь, я мечажут я. глобус ужас ну يحضر يا ديل مديل مكشناخ بو سموك شو ويل سمك بو قرن تدو بو دالر دولار ديل مديل. Нет, Pakistan адвокат, Шпацер адвокат. Глобус Бехма Билла. Вистрело. Виску, За Глобус да колдич хоюца Афган Шпор Пакистан Шпор Тятспор и Шпацер. Из Халхи Дмоц и Штадуда, и что дала. А что дала, вообще непонятно будет, что происходит. Начал душить октябрь, Черноберг было с Нагорного крига 20 лет Германии, адвокат по партии Юкаук, Гуман Швейцарии, Давахан, Экватор, интернациональный двошаг. Я отмазка, что решил сразу же. Видео 27 минут ехал, изданенько в конце полтига. Хаусита, Хазду Самони. Tekst. на букву Э. Нисса, обрежет Илюя. Яхт. Бейла, цацатак, шуй ханс, цауи. Третья В. Адуй. Эква. Duas met behar, dus dan zou je al laten. Лонига К. Equalator. Эскалатор, баланса. Equalator, мش هذا. Эквалатор засчитать, давай. Экватор. Ну вот, экватор, все, да, уверенно, экватор, вот сюда. не знаю, пропущу. Вторая К. Третья В. Это экватор или... Экватор. Бейла, сон первый раз я что Школя, мудешь. Знал его песминус. Экватор. Экватор. Бадерсон, 24 просто не да. Экватор. Молодец. Северное и южное. Экватор. Отлично.
Экватор. Отлично. Экватор. Экватор. Отлично. Дальше идем. Сколько будет 15 в квадрате? Так, надо подумать. Так. Сколько будет? Сколько будет? 15 в квадрате. 15. 15 в квадрате. Квадрат это на 2 умножение. Нет, На само 4. на себя. Само на себя. Хоца явно издевается, держу эмоцию. 15 в квадрате, подожди. 15? Меньше, больше? Сразу освободила. Давай. Все. Вопрос пропустить, Беш. Остальное на легкий вопрос пропустить, Беш. Вот сейчас. 30. Больше. 45. 50. Больше. Видишь, 100. Больше, уя. Са примерно, види, са 250 и 246. Ну, недалеко. Ага. Недалеко. 300. Меньше. 250. Меньше. 200. Больше. 230. Меньше немного. Пропускаем. Пропускаем. Ладно, я вот тоже эмоцию. Не знаю, пропускай. Пропускаем. 225. Eu às vezes só hoje amanhã dias, não é assim? Так, 75, 100, 225. Отлично. 225? Все правильно, Маша. Дальше. Что такое глагол? Давай глагол сумца, не хою. Окончание хитсреаксон хою. Бодега, делдахе, болахе. علي لا تموسو دقي ترونسو لم صديرونسو глагол تعال И суффикс «ма». суффикс глагол я Глагол «чаус». Пропускаем. собрал суханы Саш отвечает на что или кто или Окончание вот суффиксом с общей понятия глагол сумца. Вейшин и вождаш волшебный муда. Хунег, пропускаем. глагол муба замяться глагол я квадрат терти уерти Уверен. Тогда это. да так довольно глагол это вопросы отвечающие на кто или что Например, кто ты это глагол. нет ну примерно Например, кто ты? А где там глагол? кто Кто? А ты? я пропускаем может глагол это часть речи, которая пропускаем. Глагол – это, наверное, то, что я избегаю делать. Действие. Хорошо сказано. Да. Я даже не буду просить пример. Пример ты уже привела. Определение могу неправильно вспомнить сейчас. Глагол, Как помнишь? Глагол – это часть речи, отвечающая на вопросы, что делал, что сделал, ну и так далее. Глагол – это часть речи, которая обозначает действие предмета. Например? Например, играть, бегать. Все правильно. Дальше идем. Как называется сила, притягивающая тела к земле? Натяжение мои. Сила? Сила натяжения. Идем дальше. Сила притяжения? А по-другому как называется? Сила притяжения. Можно так тоже сказать. Еще есть по-другому, можно сказать. Сила притяжения. Сила притяжения. А по-другому как можно сказать? Сила притяжения. А по-другому? Сила тяготения. И сила тяжести. А по-другому как одним словом? Сила тяготения? Одним словом, если. Не знаю. Он на Луне, она чуть поменьше. На Земле чуть Ладно, быстрее. ботанику, еще раз. Давайте нормально вопрос. Мы в школе это, по-моему, не изучали. На букву Г. Вторая Р. Гравитация. Отлично. Гравитация. Совершенно верно. Третья А. Четвертая В. Пропускай. Гравитация. А, гравитация. Окей. Гравитация. Контрасайкл. Что лучше гравитация до Герца? Гравитация? Все правильно. Гравитация.
Хорошо, Мистер, молодец. Пичка, не цахи, я цахи. Гравитация целостно, поинтереснее. А мы докторируем с гравитацией. Отлично. Идем дальше. Назови столицу Ирана. Иран, ай. Хуя, ай, чуть, мой самый актуальный алиш, мой. Сундер. Иран, столица. Так. Амела центр дохш. Качание. Иран, тей. Так, хорошо. Ирана, Денис, новости сейчас? Актуально. Да. Зона грудей. Давай. Точно, ходу, что Иран, столица. И первую букву чинцам идут. Т. Тиран. Ну, может. Сейчас шел и Тегеран. Тиран. Тегеран. Тегеран, да. Ну, на новостях было, я видел. Не вспомню сейчас. Пропустим. Да. Harbi. Assalamu alaikum. İran столицу. إيران столицу. Тегеран. Все العوازي نعم سوق شخص أونسا. Тегеран, по-моему. Тегеран, по-моему. Вот. Сразу, уверенно. Тегеран. Маша, молодец. Недавно узнал. Кино, Шорс. Тегеран. Отлично. Тегеран. Все правильно. Дальше. Что такое миллениум? Самолёсон, хезон, миллениум. Миллениум, я первый раз слышу миллениум. Хуял хитом. Миллениум. Биологически, я миллениум. Millennium. Хуя. Хуял хитом. Там пропустим. Согласен. Ладно, пропускаем. Пойдете ними. Пропускаем. Ага. Пропускаем. Миллениум. Ицага. Да, понятие. Впервые слышу. Значит, Пропускаем. Миллениум, не знаю. вот есть век 100 лет, Окей. а есть миллениум. 1000. Все правильно. Да. 1000 лет. Отлично. Вот это я недавно, кстати, увидел. Миллениум впервые слышу. Да. Это отрезок в 1000 лет. 100 лет это век, 1000 лет это миллениум. Расшифруй аббревиатуру МКС. МКС. Москва, что ли? Сейчас МКС зашифроваться, да. Ну, давай. МКС Go. Сюда МКС. Согласен. МКС это хозяин. МКС. Сумхам гаунисин. Хуя МКС. Связанное с космосом, с космонавтом. Наука космоса. Единственное, Гагарин, Ольсон, и все, космос, связаны с Амсом, Ольсон. Итальян, Эльдуай. Международная. Космическая связь. Ну, давай, пусть будет связь. Школьный из вопрос. Ну, в принципе, в школе обучаем. Хади, прям, да. Школа болчандон, со школа ават. Что махалея? Но хилам хала хуха юсацега халас. Саша, дем, да, ищи же. Хоша. Ама, так. Не знаю. Международная. Космическая составляющая система. Станция. Окей. Так. Космическая станция. Какая? Московская космическая станция. Только не московская, а международная. Международная, ладно. Международная космическая станция, наверное. Отлично. Международная космическая станция. Отлично. Международная космическая станция. Отлично. Что такое меридиан? Алим, очень сложно, что я хороший нам. Она царственный, что думаю, а вы можете. Цауэнюк алил, что ли, да, современный. И что мало, ласон, Дождь что-то. он пропускаем. Из-за космоса связь. Да. Колледж название из-за учебное. Значит, это Училище. училище. Это что-то, то, что делит что-то напополам. Делит что-то. Вообще не знаю. Ара, такую подсказку сделаю, может быть, поймешь. Мы до Мне этого... кажется, неделю нужно с ним. До этого мы говорили про экватор, который идет горизонтально. Вертикально, разделяющий. Идет вертикально, да. Откуда до куда? Слева направо. Логический вопрос. Нет, вертикально. Сверху. Сверху вниз. Вниз, да.
северного, северного северной части до южной. до южной, восточной, западной. Как экватор, только вертикально. Ага, Как ты это объяснишь? Вот, ты уже все теперь выложил. экватор это так, меридиан это вот так. Откуда до куда? От точки А до точки Б, А точка А где? вверху, Где? сверху вниз, До самого севера до юга. Делит. с севера до юга. Окей. Это линия вокруг Земли, делящая ее на, по-моему, то ли 12, то ли 24 части, меридиан. Вот. От северной до южной точки. По-моему, вот так. Отлично. Так, это вертикальные вот эти вот на глобусе. Часовые, наверное, это пояса делят. Ну, короче, вертикальные линии, которые делят Землю по экватору. Отлично. Ну, имеется в виду по периметру экватора. Меридиана – это линия на карте, которая, не знаю, сейчас надо вспомнить. Вертикальная линия. Отлично. Что она делает? Она разделяет Землю на часовые пояса. Отлично. Дальше идем. Хочу объявить, что теперь мой формат викторин доступен и для ваших мероприятий. Если вы открываете бизнес, проводите корпоратив или любое другое событие и хотите, чтобы ваше мероприятие запомнилось, мы готовы провести нашу фирменную викторину в том самом формате, который вам так полюбился. Живые эмоции, интерактив и хорошее настроение для гостей гарантированы. Связаться со мной можно по этим контактам, также дублирую их в описании. Осталось так, 57 вопросов. 57 вопросов. Я ждал этой реакции. Двухцейсно. 42. Так, какой металл бывает жидким даже при комнатной температуре? Алюминий может. Галлий. Жидкий мой. Обычно металл лахти. Обычно их лахти. Жидкий мацагулей? Лахтиш иш Нет, лахтала. при комнатной температуре. Тоже попускаем, по-моему. Ты вайлила, а щука том шелч. Градусник. Это металл градусник, да? От сом шелч. А да, гермел дождь. Градусник, ей. Градусник, что, а металл да? Нержавейк са. На букву Р. Науа, цагасан. Пропускаем. Тауа, цагаде, мишнарсан, лахудыйц. И дуаша, вишь, эльчи дозы дасырсан. Дейл дадасыр. А в градуснике какой металл? Освободила. Умно виден, да, вот и все. Ртуть там, да, сюда. Все правильно, Маша. Так, первую букву лет. Р. Ра. Вторую букву. Т. Ртуть, да, ртуть, Ртуть? Хуерай. Ртуть? Все правильно, ртуть. Так, ртуть. Все правильно, ртуть. Ртуть. Отлично. Ртуть? Все правильно. Назови столицу Люксембурга. Люксембург. Давай. Дагай, он выговорить цело, на языке вертится. Пропускаем тоже. Не смогу. Столица Черногории? Подгорица. Маша. Ну, сюда нямхало, просто как бы для информации, да. Копенгаген. Сега, столица. Але ему чодить делахсоне, даламай. Люксембург. Сохилла цыга. Тем более. География Лампарес. Люксембург, не знаю вообще. Без понятия, да. Уйчайник, Люксембург. Муша, Люксембург, столица мясте. Столица. Вопрос плохо, да? Хаин столица. Хаин столица, Люксембург. Мишай, Юрази, Уаи, Мишай. Европа. Европа? Але икхали ансоне. Не, Люксембург это город как раз таки. Молодец. Это столица, я вот не помню чего, Люксембург. То ли Финляндии, не Финляндии, Нидерланды, по-моему, вроде бы, если не ошибаюсь. Но Люксембург это город, я знаю. Молодец. Подсказку я. На букву Л. Л. Люксембург. Хаин, hala буква, она хулукса. Буква Л. Л.А. Латвия. Пять. С школьной физрукой, кстати, Адам Онаргах, передаю тебе, док Маршал,
каждый физкультуре из Урцуса, столицы, учится география, учебники, 7 классе. Флаг, даже. Но я ничего из этого не запомнил. Даже на физкультуре тебя пытались Ну научить. что-то мне географии. подсказывает. Люксембург, столица Люксембурга. Тебе правильно что-то подсказывает. Так и есть. Делда, дикс модела соня. Так doğru я. Значит, Пропускаем. Куда цыга? Люксембург. Столица Люксембурга, Люксембург. Столица Люксембурга, Люксембург. Город цыга. Одноименная. Люксембург. Люксембург. Страна? Страна. Город, да? Люксембург. Столица. Его. Одноименная. Люксембург, по-моему. Все правильно. Как Перу. Да. Столица Люксембурга, Люксембург. Да. Сколько веков назад был 21 век до нашей эры? До нашей эры. Подвохом было, да? Ага. Да. Обычно. Какого подвоха? 21 века. 21 век назад, получается. Да. Точно? Да, точно. Говорят, 21 век. 21 век нашей эры до. А вы ее цикла 21 век. Хоха, из подвоху. Ага. Да, йо. Йо. Век как мацаули так. Ахугул. Ну, 26 лет назад 26 лет назад что было? был 21 век. Основание соли 21 век. Начался 21 век Да, дух. нашей эры. Свободе. 21 век. Ючу. 22. И 21 до. Ин 21 до нашей эры Мацхала. 20. До нашей эры Мацхала. Мацхала, он по-любому выше, ну да. 0. Не получилось тебя поймать? Не получил. Скорее всего, поймал, поэтому ты такой вопрос задаешь. Ноль? Ну, пусть будет 0, я не знаю. А когда был 21 век до нашей эры? Сколько веков назад? Нисколько. Поймали мы тебя? Нисколько хола было. Видишь? Öyle чем нисколько холи. В 21 веке YouTube сниму. Ладно, объясню. Надол? Listen to me. Вот времена шкала от 0 до 21 века. Вот здесь начали считать. 21 век назад. А все, что до, это считается, отсюда же считается 1 век до нашей эры, 2 век до нашей эры, в эту сторону наша эра, сюда до нашей эры. Сундайра, 21 век нашей эры сейчас. А сколько веков назад был 21 век до нашей эры? Плюс это 21 и еще минус 21, или как это получается? 21 плюс 21. Да, не 42. 42. 21 век назад до нашей эры. Hulçmegi. Мэг что? Да, я вот так, да. Чё, Гарвар, говори? 42 получается. Отлично. 42 века назад. Молодец. 42. Все правильно. Да. Столица Черногории. Подгорица. Уверен? Да. Почему А нет? ты не думаешь, что я все эти года просто придумал это? Не, ты в каждом ролике вот это спрашиваешь и уже прям знаешь, на автоматизированном. 2 вопроса на исламскую тематику. Ну, в принципе, не сложные, но, думаю, для тех, кто не знает, будут полезны. Первый вопрос. А сколько сур в Священном Коране? Сурба, 30. Да, и жуздар. 100 чем-то, да, 100. Это я нахожу лиру, что мы представляем, лиру, да, 40 дари. Паспорт Моцавет. Россия. 114. Не знаю точно, Алхур, да. Больше 100 чуть-чуть. Пришел, может. Так, Паспорт во сколько берут? 114, да? 100... Так. Я точно не вспомню. 144? Меньше, но четверка там есть. 124. Еще? 114. Да. 114. 114, по-моему. Отлично, Маша. 114. Маша. 114. 114. Отлично, Маша. Дальше. Как называется ночь, когда был ниспослан священный Коран? Розман, демон. Уже не знаю. Ночь, которую ждут все мусульмане в последние 10 дней месяца Рамадана. Лейлатул Кадр. Совершенно верно.
Все. А я не знал, что ты в ту ночь способ с этим. Теперь будешь буду знать, да. Лейлатуль Кадр. Ночь с посланием. Маша, все правильно. Не могу ошибиться. Лейлатуль Кадр. Все правильно. Лейлатуль Кадр. Все правильно, Маша. Лейлатуль Кадр. Лейлатуль Кадр, нет. Маша, анисту. Ночь предопределения. Лейлатуль Кадр. Столица Черногории, знаешь? Черногория это... Так, Черногория. Каматикши. Савдила. Лила. Выпуск Таджи, выпуск. Савдила. Сахайжесу. Черногорица? Подгорица, да, точно. Да. Подвох Герцега, помню. Маша, еще один вопрос, на который нет правильного ответа, просто твое мнение интересно. Цветы – это пустая трата денег или нет? Честно, нет. Но считаю то, что дарить их слишком много бессмысленно. Но если есть достаток, если есть возможность, то да, окей. Но не думаю, что стоит как бы последнее на это тратить. Вот лично мое мнение. Нет. И также я считаю то, что весь этот институт подарков в Чечне, да и в целом на Кавказе очень сильно слишком его разогнали, этот институт. То, что там без подарков не может быть ничего, то, что все строится на подарках и так далее. Как подарки это хорошо, но не стоит слишком на них опираться, я думаю. В зависимости, кому их дарить. Например? Можно маме подарить. Получается, не пустая. Конечно. Если человек радуется, то можно подарить, почему бы нет. А с точки зрения архитектуры ответить Дино. Давай. Если так рассуждать, то все вот эти вот фасады, все дополнительное вот это вот, там, не знаю, барокко, там, не знаю, классицизм, дополнительные пилястры и так далее, это все излишество. То есть нету никакой необходимости с точки зрения проживания в этом доме. И раз мы тратим на какое-то удовольствие, красоту, деньги в архитектуре, почему бы не тратить это для того, чтобы порадовать близких людей? Очень хорошо сказано. Я так считаю. Скорее нет. Почему? Но цветы для кого-то, не знаю, для кого-то это имеет значение, для кого-то нет. То есть это... Не знаю даже, как ответить на этот вопрос. Пустая трата денег. Да и ударил, конечно. Приятно, но пустая трата денег. Получишь, тогда рулил. Да и ударил. Сыграешь, бахинас. Все, а мнение исчерпано. ليش حل ما دولش تعدل المكشنات شو يشت ثاني وباش واجد ميازل بعض سون هي اخيتها. Ну, если у тебя лишние деньги, то можно. А так я бы предпочел более полезные вещи. Например? Например, ну не знаю, какие предпочтения. Ну, какую-то технику или еду вот. Мое мнение, то, что это нормально. Мы тебе даем подарок за твою смелость и участие от нашего спонсора. Памирские напитки, прямиком из Афгана. Полностью? Полностью тебе возмолил. Кстати, часть вырученных денег идет на благотворительность, чтобы знали. Резвуё. Это афганские напитки, не бойкотированные. Компания Шафа возмолил. Резвуё. Афганистан, халио. А просто акут бахка сразу Афганистан. Возмолил прямо с Афганистана. Да, Прямые поставки. Ознакомлюсь. Ознакомься обязательно. Bismillah. Машалла, да. Возмолил. Всегда уяну уже. Хилметик шуй Афганистан. Афганистан. Это тебе. Одну бутылку. Нет, это мы все даем. Халат. Я возьму. Держи. Спасибо. Это у нас все строго. Дойдет до каждого участника. Возмолил. Резвуё. Делдал. Насколько? От 0 до 100. 102. Отлично. Афганский. Халуда. Прямиком из Афганистана, прямые поставки, не бойкотированные. Возмолил. بيكوت يا صباح عربي واسس ايراني يا تشون دالو لي واسبوع دي اديكو شو تصعب سن يوم هذا يا ليش دخلت هو تشون دالو Столица Афганистана. Столица Черногории.
Подгорица. Отлично. Теперь, если есть что-то сказать, пожелать тем, кто будет нас смотреть, вот в эту камеру можешь сказать. Что я могу сказать? Я заранее знаю, что ты это не публикуешь вовремя, короче. Ну, в общем, в следующий раз. В следующий раз. Буду иметь в виду. Передам большой пламенный салам Исмаилову Адлану, который, наверное, посмотрит это видео. Желаю всем добра, мира. Будьте повежливее, аккуратнее друг с другом. Всем добра. Участвовать, да? Дал это был. ما يبقى كاسيانا بورش رجع خدا ذاك شاد دقيقة خير دق شاويك كل بيزبوزي كلا تغيرش لا تبالي ريسا لا ساعة يك يعمل شو أبغى Участвуйте, не стесняйтесь. Да, это был. Участвовать, да? Хаз слушай решен. Да. Я беру к тебе на серии. Так, все выключил? Все. Это вот, вот, это на видео. Все. Вот, да? Сам. Все, давай. Просто яхну. Maşallah masaga. Huder mutçuver sakı ursa rakşırak. Ничего вечер конкурс. Короче, ты вопрос. Эквадор, нечаянно. Эквадор, выжди, короче. Все, кэфтон. И тяжко. Вот, царь, еще. Царь, чё, дашь хил хатер, шнахчи мотялец. Вообще, сам цахсан, представь, аж больше. Намаду школа, дичун дать. Ой, Адвокат, я молодец. Я говорю, адвокат, я молодец. Мур адвокат. Suntiga, vol edukač mogu, udovuju kartačku, ječana, все. Egzamin sluš akciju, čakval. Cieco, elakons tahansā goičdeg. Mosu humcār jurkšu, jūču. Dik doš, išthagoič, doj. Mo dibil šo. Jetsi, khaz adisha desh. Tsakhic, tuna volk ma tsakhir. Jahar merk elmayo. أباك ما شو ولد دكتور وزيوتا حادو نوع كتير جرمانيا دا تيتاين الوقت شا أدوكات توقع دي بارتي يوقع وبو شروات الدقوفيون إذا وتسي يوقع Цей чарнам скидки проблем яц оправдание ю тига бил бяшка бац сам бац. Но харуй око следующий цун знание шага кашера типа Германия хуй ума хуш бац. إيش بصوا بين ما تخيلت عن دول استوصل دعوة تجساني ولا تعوى الحقيقة شوية قوش أما السوق ولا شو يرش كوارت باقيرش بيو شو تعني تن بصوا بين عليه وشخيرش قوز أي شات دعوة ويز اتس العداوة اختار ميودك Не, им вообще признаваться до. Это
Жак Ширак тахан праздники, вахамца охра, мадучига. Тахан день взяти Бастилии маду. Выходной, это он, Абба. Там выходной. Какой праздник? Праздник, немнели до праздников, сакы лукс моду. И праздник, что кертану, что семейный лукс, что. Сон از خیچ از دگ دوش запомни тундина аз акино эрахта вана календарь эрахтуне только сейчас по праздникам пью Гурченко и Любовь и она знаю, голуби, есть солнце. говорится. А что сегодня? Да, Любовь и любовь и голуби. голуби. А, то Олегкин календарь. Ох ты, день взятия Бастилии в холостую прошел, да? Прозевал, сон. Джокино, эри, Санчо. Ёхсак, дактадон, халатвärцу. Вот так, я же говорил, на картошку пошла туда-сюда, короче, сортотен. Это все равно он с этого кино шаэч, да? Тахан цаечел критик, еронцу юга. خين زامني حاج ير عيدلو ماغوش داخت صبرش عيدل كريتيك بري هو الارتسار لاريا الشخص يولش برش تر هيق قلت اتساقوش تاقوت ترك ورقي دلو هونش خلارتسار يرشت интересно خلار Крыме он уже отхатаем, лично да, царь, мелдеш уже, это, тахана дичь, царь. Главный мост. Десна أروى لتأخذ نوزا قديخ لا تولو تختار ذات حقوش دو صوت перерабатываешь завод уже вообще эсгисан там цаи при илаха кицаис на цыгану метабол дага баца хаска
رامسترن هم ما jätsuetse kvarter att Vaspanen spela. Već skoro je problemat. Ich sage, Wiströs сахарчилат хасавайца исторически ему шойкшварт. Знаешь, там актуально не гагать. Вариантировали, просто замечаю, алукшуса. Да, عن اشتعدقا خياتك по-любому عقويت بوتشيستو تقول ليش ايات. Насчет учебы, отца Эрса актуально не гагать. Замечаю, так вот пес. Bak şu da uçağı. Yokum ya. Тахан муу олда конкретно душно юхпета. Йохон тантерюэшне хавочи соочи. Сиса цажим до вирхуз. Onun Аям задел на дал, задел. духата юх. Бутхан 38 yok. Да, эштрик эс куза фигяхчанс. Но сисер дохти хиркуз дукан цадир бадыгдеч. Он вообще дух, да, что-то до. Масса он полностью газонный я лазер карта. Полностью я ушел масса он. رامشتين ضع ضع ماش دول أباك ماش وول. ده ما شغل ما شغل. ده حال قزح دون ذاك شوية. Es уже окит ял шишен шдат, ой, чё хихрш дол. او شيوك او خيدة ديناس سيجيت حاجة تشتان قوة ديناس شيخ قخيت شتارة بير شيخ حقلو الخير مال العبير فوش
واحد يشتو خيء دار دتو واحدة ذات شورين دوا Hozirchi, sar zikirli basmi noqson. Qo'shqizda tavqado. Besha, pomidor, shu et pomidor. Zakır şey işte. يوت كديرا هودي تنستين بوليش زا سخاطي قزح سيرنا دقا مايري اشتيوخ بس اتان ايش سيت كوميات تايد سيت دق يوق خدمياتي ها قرود سيت كتسا Нормально, говорю, 10 метров. Жак, 10-15 Жак, هو الاتار كلواتي نجميز اخر يوم بمدور وما دات. اتار كليواتي خيتاتو شداتشان ريت كستي زون دي لون دقوخ دات عشيش خادة دي قوسم سان دخوات ديخي. Lice lui 60 de ani ce Derse yok, basayın yoksa. Himal, şu himal mekştuk da. Şu izolațiya. Nasıl? Bu kimik açtı. Nasıl? بس انت ده حر ما داتي مش غير ده. اتا كيرتي واحد قوش خلق اوش اشت كلو حقي اللي دات اشت وش قاقين يشكير اسم دعوا خيتسة اوش غاتن تيقا بقوش أباك خزايون يوخم خزنيسن 34 اشتعل даже больше, по-моему. А здесь خذ الحوزة مشاك داتو. не, 34, 32 уже تعمل адаптацию يقظة но уже تعدق خلا زيوش резко هتيجي أقولك شرك اسمه بوخو 38 после обеда уже за 40 حلال يرقيته قودي دارش Ну, خذ الحوزة مشاك داتو. Сега, наверное, юхи даслю сахихи кигдучи кранту налата эла. خيشم Прут يقوزا كوندا شوارتا خيش о цундер ду окуза эст домадати агуса ужинчи оманшият. Do itse Gorishon Buto Wurtsik Tani Pircha. Boš paņēki vēl ārvātā, boš mahīt. Да. ها ها وو
Муслим спрашивает. Бухари, Муслим, 6130, 5133. Дадишь? 5000. Дадишь, حديش داديش. أروقع أروقع من وحاي. وأر عنده وقشوسه. دوبردين خديش ده. أما فانا بيعمل شو ده هنيس واسدل. تان ما حديش يا بخاري مسلم حديش دالش. أسخد بياخي شو بايمن. أما بايمن بياخي إنه أروقع. سو بخاري مسلم شو حديش دال وشو اسمه بياخوي. خديش ما تقول ده. على حاول ذات اسم على الوقابة وشرقة اتسندنا احتور تعنشت افيش عني سوى تان جروزيات شوار او قداء جروزيات تقوم نشكب знания دوري طول حال حرس من فيديو ياتر اشتي знания شون ياتر молодежи بقى يشير اتسنتي связанные мухту حاجة ينسوي دال جحل ديش الخاي حشر ميدانية ويهار ساعة ويقيق شان هنين سيرس خيخ بدوشتو هند إما تسخى اسم داملو دخ اتسحسو إك أنت حلو إنانا حلو صناعة سيوقتو حاجة هيك через пару минут идем до Юлю насчет учебы. اسمه حقوليه ضل الله دين خاشلو يدير الخود تنداملو اتسوي حلدش تصود وينانو يحلبش تصود نعت سبوتو دارو ويحلدش خرج ويوش نحل هون صدتي ويوش نا ويوش هون تيستي ادو ها نخ دو بويق ادو إت هم دوسهم دوال أحددو عدي مخكحون إتلي عربي مخوي حجم دخلون وهين سغان دون ساعة عش بعدين ما عش وين ما يدوس بويا دير دوحد ولا قاعد يدوس حاجة أوليه شوي اسمه بيقول زابنا لا تسعة مليون شوي اسمه بويت صندوق الخبر ها إيه داسهم الجمال عليه الصلاة والسلام تحر خينادين بس بغير الدوار شعزامي وغادي ما يلا تشيخو ادم بيبصوا في السنشان نوتسل كاس قدم بدي شادو ابو سوبنا ده لا قيرش ده لا ويش فين سندي لا سو سو ما لا اتى غريب ويعود غريب الا اتى غريب ويعود غريب وهذا خير ديري خير دادي الدعاء دين بصر دوش انا خير ما داري تصدق يشتري شيء يطول شنا باتش يا ايش زابنا يطول طبخه مكه مدنا هينسا محمد بن سلمان شنو اختار طرقش مش بقش يوضع التشوف تاع طرقش لحسن نعرفو ديسكتيت شو ساريش صبودنا ديمقراطش دو بوخلين ام ادو تاع والله شريعه بس تاع دعوات مش ساعه ده تاع عاملين سنس شو هذا ام بعضهم حاجه اشياء حيين هنا انسى ونخش بولي انسى بولي هوندا الجمال عليه الصلاه والسلام يخدي بص بغتور درشا عجمش والله ايش بو عجمش بص البوش عرب وباسش صار غتور دو الله يا سعودي ادوار حلم جو ايش حاول مدوي كان دي ويردان حدا ويبا ودو يجب مثلا هذا شريعه تنسين شريعه انا ميت مدارس يودني انا مسلمان سكستنا خو ما يسانا ميت ما فوق سعودي انا في ساعه دير الشرع زدري أو دلخ دير زدري أو دلخ صراحة نيته دير زدري أو إيش صار ولا الظالم أو دخ بوجر آمين ولا تعجرزي لا السد لا استحقاق حقيقي حتى لازم ما يهم مش خطرة حق حيش مع صار خلنا حقيقة خبر دي ترى هتي أبي يرجع وري صون لايك شو تشغل دوش الدعوة خرقيصة شو هذا اشتغل عندنا دينا اللي عسقمي على عشان خازي بيت صغيرهم وشاقة ايش دقة حلواني ستزيم زلنا دوق حاسيس دوق يسيا سكانت خير كان توقع يستحقوش شي طاشو شي شو يخش خيخان يا صغير طيب بارك دوسا سنزم وخاصة ينسى طيب بارك داسا قولوا بيري خين روحه وندس حدا يسر خوون صدقنا
تغنى هنسا تركة هنس سيا تحدش الساق يبدا اللي بقرة سي بقرة ديش استحت صورتي هنس أيوه مل ديش حقي هم شكردو هون استحى حتسخذ سجن ومشوي تحاجة حد يبدا حق عريض زي ما دو وندا سنسخة أو مشى سير داني وحويد أسير داني حسا قو أستاذ وصير دقوش وندا سو شكول هديك شواتسو إيش تشبو ننسى إيش ديشبو إيش سارة أحد إيش ديش تاع إمام وسير خدية تاع سوسي عربي الشريعتي يعقلنا يردنا مفتي يعتبرها لا تبنسي وحنا سير خدق وسن سخ عشرهمش وندا ويديش المسألة دقوال تكبر تخسى وخنا وندا سون سيجرهم على إيشات سيجرهم وندا دين مصلبة زابر ما ياسي دين مصلبة دينا بعيلم شاهد هايس ديش ما دوش شيجر ومش بيرموت لا وي إلش عليه الصلاة المية ما بايا مرولش إيه دقوش خلاق إيش يا صحاب شخدو يشارع رمضو والملك واشتار آية تعيدنا موذي داتي وليا كي يشارع دقوش خلاقي دكتور problem zijn niet sterk wat ze doen. Je gaat geen geld als hij iets mee maar als hij geen geld doet voor zijn shit daar geld doet ik dat doe ده نتولك ايه دويك انت ايران يا انسا ادمن نعط قيقه ميدر داس دير نعط خليص نوندا تاغن ايلشن ديشبوش ابو بكر يعي عايش محمد عليه الصلاه والسلام موسم نزل ديشبوش تاغن تار مسار يقش لا فيديو شو مشى إيش عربي خلاتي سوسي عربي خلاتي سليلو اشترهم شيء سير حديش دقته هون سندير لر أنت أحمد لرسنا لر ديزر دوي دار عارش دوي وين تاجر خيط سديزم قاتي وين شو نحبو شو ويا زين يحكوا يروي تسوون شنو هو ده سيدي حد يا عم ما شاء الله كورجر علم دولوش بهلا سو ايش وش والله صار بدي اتصور كانت وعيوم خلدي عشان كاس دواجة ده انه عين متقول عاش عين مفتق ايه ده اصلا تكور الخير اصلا برص يخلوني من شيء علم في سوشيال كور الخير اصلا شيء ينسى ساعه عين ساعه مشوارهم صح ده سكرمش طيب ما رجع مره ده حمل لها سموق ديالك انت دوك حسن لا دوك حسين سو فرنسا ناس يعرفون انسى حولها يردنا نقول استاذ شوي اسينو شيء ترى عندك ولا حدوي مش فرنسا جرمانيا هم مش جرمانيا سير ساعه دحل طنبوي اسحق ولا وسا استاذ تصديق بيش يحيى شيخ يحيى اتخذ ما خذ زوج وديك دين دوش يحيى دخشي وشي علم درش خلون شي دش شهر السعودي يجب تحسن حدوي وندا يحيى تخز صناعي سيدك ويطلع حدوي يوتيوب جاء يقسم الفيديو شو محيوش ما شاء الله ده لقطة تبيش وندا انسى ويا كورت نقولوا خايهم كورت كا انس بيش حبيش تهيها بوبو حتى هي ها بوبو الحمد لله ما شاء الله ده دقة تبيل إيش حايش دخل سجن دقيقة هون ده وريله سرقة حيا نميس شكولش كح اشتحوا لدي لسديشي تلسا وين ديش دبلوم شتون قزع بشكول يا سموتر بوسباتش هون ده كانت معنا دوما دوتيا قزع بغيت شو معتواتس شكول وي حاجات شوينيات سويتسا حديخ أنا تقوسو سايشة بربي الدنيا دي فرنسا دلنا سايش شبا ما شاء الله يستومر كانتو ستين شكولة يوخ شكولة وقن شكول شقيقسو السيرقية انستو تدعون على شكول قديش يتوخ سايش دبلون علم مدينة إيمنا ديمقراطيسك شكول شو تكبر تركوفر دبو علمنا لا عدد من السبب اللي بيخدم الحين حاجة حد يروح موش بتسونيش استخدامك
نو وين تخن علم بدو وين ايش وين تخن حاجه وين تخن ايش der جرز das وين وقلت او جرز وي دبلوم شوي اسبيرش ديشي ترحم اسبيرش ديشا دشا سارة ديش بوتش الدحدوية إنسان تخن يق مثل يوم إلجد عليه الصلاة والسلام دح المحمد طيمر دين دول آية ديش الدخ شا دوغ اسخرا دي حاشا رجك سيعة من أدم تخن وي رجك يخلوه ديش ألر ديجا إذا كفر ديش بوغ ما داتي بايخ مريز عليه السلام كفر ديش بوغ داتي أقوزها إيمنا ريورا بيسكيوش كولش أقوزها تعويديو أيوة براتو سويلو جودك توجه علم دولش تقوي سو يقن بدروبنا بشاقة وشادك أبيسي ديش إيمنا تنغليات إس ميتكوك تقاش كولا كفر ديش تير ديمقراطيو تير عاميش تير جيمشو تاتيك على يوشيدك دوتيك وقت هذا إيمنا بيرن تدوش تاتي كفر إيمنا بيرتك تعدوغ تشوتسو داينا تخويلو إيش بوتير تشورنا شتان تدوش توي كفر مجي ولا الظالم آمين ها حو إنسائي أحبوش لرقا أسمات سبوه نتخلنا كير هدول سن إيدو يسبيري ليش نوحتي تسأل بوصل مدوي سنة من قالوا شيء لسه ولا شيء من لسه وحن وموق ما وين شو بيرزوبيش وين صحة أبرزواني حش ما وين وأبرزواني اشتغلت وقدام مرض ودع أقدر سنة خون غاص يدوش خايهم خاص وتن خاص كذا بولش كذا نميز كذا دي مليون تعود صحيح وقت تيجي نشكول على شو واتسو خيط موقع خاص ونعود الواتسو ما شاء الله ما شاء الله زايد هو العربي ما تتكلم اللغة العربية عربي هديك تغاص عم بيعشم موسى إن شاء الله فإذا المرة القادمة عندما عجب لقصلي دي شباب سويهودو دخايون وإيشتا إيش بنوته وعربي ياخد تدخل شيء دوي عربي عم بيعشوش نستنزين ندق قناة تاويزان عربي عام حاجة ويهودي يردو إنسا أحسن نقشة ديتو أصحى عربي أتوت لردوهم عربي دي شيء دوي أمط شغبري هندا إنسا حدوح له هو حويش ديش سخت حج أختار لهم ده براكتيك اسمه بابا ما أصلا مو بقى إنه كذا سامي سامسيان بوقدر سيخوز عايز بيش شكولي تدارتني على بيش عودة قيودو بوقدر سي главный центр амичани когда доллар химии биологическим центрами на южной османете еще 100 шарабейха бубат сара кайм может лирует цена керстная школе или еще может цена хан дайол цена дунья на йол но все равно حاجة كانت سنة وينها أبرز لنا حش ميوه داخل أول ما ينيش يقرأ شوية شيء عبادة تقبيش أقوال داتسيل نو بيشتو حاجة كيكين ما هو كيكين ما هو استغفر الله Диша меч датсбог датса ни в коем случае. Диша просто акера куфр присутствовать дешел в школе, це учак є по мадішло, ще шега дішло, ще отдельно дішло. Алейкум не нормально школе واحد ايش بيش ليش школе واحد وما حاجة Ну, например, Германия, например, куза шварт юк момент, че Франция моду цаас, но Германия беш школе догет жимдо штуница, таха цайрот скверчу جيمبو ستونيسا أوغري بيرو حلوة شلخان ما يشكو بير شكول عدوة شلخان سير دعوة وقت شكول بيرش أخت سيرتي قاعد شينك تدل تعبو كل شيء دانا نو يلا كده شر تعبو دانا نقلت سدو دانا نو تشوش توشك تعال شاتور دانا عيدل قرقي دانا شو أر قصي شاشي وإيش تعليل إيه خلق سوش يعني سني الحديد لدولة هذيك الحديد لدولة أصحكم ما تبوخون إني سردون يسلي إناني تحيل ناني بيرش حلقي ناني إذا إشبار قوتشياتي شيء نشتولي شيء دخ بيش دوستو ناني عند حاجة وده يقش كولا إنانيو إيميل شكولا دخل إيميل عيشي يتعمدر زنا سيرنو إثنانو نشتشتو إنانس بشبو إيش إذا أمال ده إذا نيستو عشر هونياش الوسبيتال حاجة مدوينه سيرانو ويحيوش تو علمه ويجر حيوش مدرسة وي لوجي كانت أول حيوش ده وعلمه إيم علم شنو خير حيوش مدوي وتاع علم شنو خبر شكول غلات شكولي بيش ده ترى كفر دبو تاع صدق زات تسا بوخه موبايل صوما تاع وين كتوش ديش تو قيت لا تلا خاص خيتا ويتلاس ديش كلش مدوي تاع علم شنو حبو بيجي استغنى حاجة الحجر مانع عشوق بس شرط السوداء حاوين وال استغنى ها ديك هاي استغنى نسكن داري تهي يرتوه هاي مجد حو
شو دالا ويشو إنسان نصه يسمع بيشوخ عنه ينادويا توحيد نقي برتخي وسعشخي تعشوخه حناس سخيني عارفين ما سمعوا عمق مثل وشي وشي نعم ما يوقف فلكي تمساني وين سوسو مالته دقودي نعم ما يبي نعم ما يو حاجة لا ده زي ما كان سنان يلا يوصل اللهم صل على سيدنا محمد ده نان يسحشوا ده تشجع سنوجي شكولي وقت لين شكولي دواخي ترسي داويل يخرى ويا يرضى ناس على الجبل يرتقوا انت ولا هماش جراجر في مرسي الشاي ده شيء وقين وشي كانت وشي سو جراج ده حط تصور صار شيء متوجه ساعه يخص إتسا بيتغون كاس بيتغون قال وولوش قال وولصو سوسيجي وزا وولصو سو قال وولصو يخص حلقه وشا يلخيتشو يتوت ورش يدان ارمي ويتسا داك اوديسو انسا ديكر دعويني انسا ارمي موسو سوجي دي وقت يش جالس سون تاكماده لا سيسيجي وش سوولو لو زرشكا هنا ديس قال وولو اصلا تاولو يخيد القصة تاخذ الشجاع ارمي سوينا ارمي نيون وانا يصش ده الشجاع سو يخبخ لين داويه سوقي قال وصل يوصل اوير سو هينسا سوير وصل هينسا ني الشور خصم نان يا ليش خنادوي سو سيفير نياش حبي تاريخايو وند سيرو تي ما دوي وند تان خينا حناس حقينا نسو قال ولا لا صنو يخان اسمه سرنو وند حاجه قينا ما دولي وي هينسا عمر بن الخطاب أوجر بورس تكخلو إسخانة أوجر أباس تكخلو إسخانة سو إيش الدحف عشان تردق لنا صدحن ها أروح الورش تكتغل إسخانة شيء لو يرتشو وشيء لو يشتري تيتر شغل عند يرتشو الشغل خزيو حائز شيء دايق خلاصه قال مش خلاصه خزانين عشان يوق الكاش كلا سو هم أروح تكتغل ده لا بحنشتي شيء يجي اللي يخد أخذ لا يكيد لازم نهدا قندلا إيش دي بسوتي لازم غلط لأن المؤمن طبعا ناقي يبي مثلا مش دوقته كيف يسوق رصحة خاية شو صبي يحكم لك ما رصحة يسلم ها سليدي شراس ولا يس شيء ده أسرع عربي هدي يسردو أحسن نقطة حلولبو هاي لا أشتري هاي لا ما تشغل إيمنا قزعين زي شكولي دي لذا شنو لا تخيط إنه هم خليه عاد إيمنا Европе страна ще едука европейски страна сега имна школи беш да търца да тараблак шنو قمي خليه عصانيت والله أسخت الداس صح يتشرع إنه خي صنصحب الأبرز وانش قبل جينا ويقولوا رشبو ويقولوا إنجنيش بو دش شابات الدبلومش إيسا تصبح كنا بوق بشبوش سنة وصلوا غوط سخول سنة لا ويا حجل سعيزر إسباعي ديس شورغ شرح تشي بسات وصل ستارو الجود الشرح وصل وين بوق كنبو وين موق وين المتعبات يفكش اسمه يصير حقيقة بيشوف عموخ يسوي قصي الشاس حوق التي ترى الحبق بيشوي ده مرة إن شاء الله سوري لا سوق أهلات الموديلا سو جين دي لا سينصح أبرز ما نشوف زيها هسا سو إنسان ويبير شوي بره بير سو يا عم سو اشتبك شيء إنسان بالشيء تاعي يؤشر يا عم ياسي إيه تشكر تحوي ده وندا إسبيرش كا شيء جين أول سيد وشي تلويسون حيخ لا دوغي ترحم كيديو اتفتح ولا يصل وندو ينصح ابرزوان حشر نو احبوش الخسخت الناس نص حيق التي وينا ديني علم ايه خذ علم حشتق وين الله خبونا بريمير وايمان نقا قصتي بينساني دوش مدو وايمان عبك وحاول لقدوش لو حدك شو حدك دوش تو حدي عاديش بشو تنساني دوش تويس هو عاديش بشو بريمير Da, niet wordt niet voor. Mix toe. Is beri nanu. So bala holen. So kiglo تي ثبوت وسكزين داشادو يا يمش قدابك شليرينا تخنا ويهنسا يختن كزيكا شغلن ديكها قولشن ديكها شش حارس شش قرا ديش وش شيخان الخا لامز امونت شش لامز اسدانس ليلين دي اسليلين نهوش ادين يخا مشجر حما بحكنا просто сега проблем هو ميل لا مشترك وميل قران دي شو وميل مرنش قبر ونيس توحيدا يعني نيس اغيدا دعوه سهولي وميل دي اشتغل لا مس ايرن خدوس تو كويس عودي دوستاس كويس لا هذا حاجه
إنسان إلش مال عليه الصلاة والسلام ها 4 شمال دولا دنيا إيران بخيس البشر اسخين السي دا حاجة شال سو خوبو هردو إنسان لا له الشاء وينا ويعقر بيت الهوتشي ويمن لردر غتشيئة وينا ويدعدا خسلو ويهوندا يوق مصر ويوق هايون إنسان ويحميش وحجر ما هو فرنسا هو ويوشين جا وش تستاقش الخبر ديشتو ويشين جرجرو دعدا ودري وجلس حدي وش خلي دادوس جرجرو ما خلي دخ اسخنا إلش عليه الصلاة والسلام زامنح صحابي زامنك إيدي تح هيتس وصل سجدوا التليفون شيء ما يحسر صور لي اسخنا يا تلك هينز دختشي جودا بيوق يا ما يحسرش يونس تقول Ну, телефон или куфр, да, именно куфр тяни связаны, он حال خليري حال خليري бош. Имели خليات خلا. كуфр тяни связаны до هم все равно عدديش مدوي. حديثي أتريش هذا ديش تو قاعدنا. السر إداتي أصبر. دنيا تحيس بشخلة. هندا حرف زعم نحكي مش سخلة. حرف زعم يمكن اشتحل له. دقة خيس بشخلة دنيا. نسأبوا جنس التليفون يلا كفر دات عكيم خاخكرا كفر دات. Но именно демократия связаны с документом, хотя люди отречься на что да, действующий сайн, ну да, без действия нету имана, а действующий Сахули, он да, если действующий иман, ну да, это значит, бакулян, ля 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 Аллах, он Аллах будет диктор на ламас дуа, то есть диктор Аллах, что мы, если Аллах действующий иман, царь, они ушу, то есть любой до куфра, демократия, Аллах и закон, то есть когда любой хумала действиями, именно не словами, не словесно, а действиями отречься от них, вот مو حاجة كانت تغنى ده لو هو قرأ ده يعني استغفر الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الدين يسر وليس عسر يسر هو الدين مسلم ديمقراط ما يعتقدنا حتى مصر حالة أبو رضي الله عنه شريعة دعوات شخينها демократический شيء закон شيء داخل но тига дعوات лять полностью от начала до конца шариат тига Дальше, например, светофор, хуили, дорожные правила, что еще Умар бин Хаттаб يقع مخلي полиция Умар бин Хаттаб يقع كانوا إذا خوش توي но они в خزعة демократический страна خدمات خزعة شريعة вообще да تقول خزعة связаны да خز دوخش да Умар бин Хаттаб بدينا Умар бин Хаттаб وش شريعة دعوات الله полностью خدعة وجه خدعة نيتي بقى خلاص то есть именно خدعة ده كون شو خزعة كل دنيا خزعة يوروبا يقول إنسان دوخش ده نو بحبقوا يوم قال انت حالا سمسيت سوق دونش تين لا تحج شوي انت تحج شوي يغود شوي شيء كابينه جمهور ولا لحظه الساعه شو هو شو اصل شو سيجار شو ما يقال شو تصير فرنسوس ما يسمع بلا رومانيا هون حياكن شو فرنسوس زاكون شو يزال شو غابو ده نورماندي شغابو فرنسوس زاكون شو عم ديشنال سو ناس يوصل ناس عاوين دخت شيء وصل ناس شيء زي بريد شرح حوي نفسه أخي بخا ستصلح الخاء نورماندي عين وصفة نورماندي بيري أوتشنيك شليروشي سيزكونا تبديتا ديش حا صار الهدوء لا دوش عين وصفة سندلا حقار بقويو إنسا السافطو سياسة نوكا سبيت غناخ فرنسوس شي هنا ديش مش وزا أحسيه كنت وشو أحقاقهم دا تعربوا سبيت شورت شيوخهم جيشو حشوت يخبطوا حديت حوالي ده لا ايش حديث بقى ديمقراط ما يتسع واقع حد ما قالش على شو سلام ده شو ما دي حاجه شاتسون طبعا عشان خبر دي سباق ولا قدر ولا حد صدق يتسع مو ضايعون أصديش ديز بو أحنيس das بو نو أس إيمنا يوروب عديش ماكش das بو Штате, Сайгар Бог, Штате, Сайгар, он же придумал для Шварца. Именно Эйлем Штат, Бог. Демократия, например, Даяки, что его? Демократия, делаю еще, что его, Диня. Именно Керсня, Талутский демократия был, Донсай. Аллах, закон, когда дал закон, делаю еще, что его. Муа? ده سر هيلاقي مش واخد например خذ شكول على ديمقراطية شو بدي شو يتسجل نو شكول على ديمقراطية هيتصدق شنو مساعد هيتصدق شنو مساعد ما يبدا يشوف على تو شو سبيش ما ديت بقول لها نو سبوع الساعة تاع دي بتاعت بس إنه وديني على وديني عملش تجي دوت تجي وديش تلاها أخذ عن ديمقراطية قد عقاستي شو
Не только словесно, не только бакхули, не только нетици. Именно действия, они бакасти, что его ценах. حاجة مش له هيتسوى ولا الضالي مامين هي زوي تعقسي وينا ديش له ما بيسوين واللورش ما بيسوين ديشنا بوش ну дешна хон безер хон это не значит что тавочки закон делается что еще шубок надается لا لا دوغاكن انت وينا لور ويزوين انجينير ويزوين ده حقيقة ما دي زوين الله هو بوش دو حلوة اللي شيء حون لور ويزر الانجينير ويزر الله هو بوش دو حلوة شيء أسي كانت ديشي ترى شيء تسموه شيء لامز ده شيء قرا ديش مو شيء خاطر هون شنا تخرز شيء واحد شان رزنا وياخد ويا شوي تحل واسع الله دينا صبوا إكس حوا مش دوري إكس حوا مش تدوري ديش شو الشعب أنا أدلك يا شغل توي يخبوا بقدو حبكوا يعني لا إله إلا الله وشوا دك شو عتيش شو الله نو حديث بيش حين لو أقدر إيش نداتي توش حديث بيش تاني أتريش ده دي شو هذا إما محمد هو تين مسحب إما محمد هو تصبوا شلون تين ديش شلون إما محمد هو مش كده مسحب مخايم له مش تحس شافعي هو مش خاف أنا إما محمد شلون عمك شو تأخذ عندك سن قزة دعوة كل هو اللي متكي قزة عايش وصواص قزة دعوة حي وري أنتي حدعوة حي مير شوية دعوة غير شوية قزة عقد عاش قزة وشوله هو اللي متكي لا قزة دعوة غير شوكا لو خرجوا إنسا أحبوتنا إنسا هو شيكات ودير أسبوع أحبوه الدعوة سو بو حقيقة ده اللي خدته داكاس مواد خيتنا سو يخال أحبوه دين أحبوه لا ده بو حقيقة ده اللي أصلا لا لا خد سيقول إذا حاجة يقول لي كل هو اللي متكي حاجة يسمع كل ما يشوف متكي شيء كل هو اللي ده لحد أخذ دعوة يسوي نعرف شو إنسا يقدر أن يحشي سيري حشي سعودي عربي كويت بحرين كذا لا بحرين ديمقراطيو ديمقراطي مثلا عايز يجي سعودي عايز قيتشنا عايز يجيب مثلا ديمقراطي ده أصلا ديكتاتور وساعتها تشرع عموت يا الأرمي خايو طيب ديمقراطي ما هم دعايات ديمقراطي إنه تعرفوا مش ديمقراطي طيب полностью шариата цесига шо шариата до цесига лиелдеш но цаню қитоа демократический закон шаду цега عديد تشي دراسات ووصل السدبع تقودع سير أرمي حقوق سير أرمي سنشر عنوص حفر الباطن وش جور ديو اسجور ديو يجي بتاع بويسون يجي بتبان حبي يحكي تعود يا بويسون يردان يا بويسون ويسون سيجا مصنع شريعة تعلمت ده قولنش دعوات هو الدكتاتورية الديمقراطية في بعض الصوني ديمقراطية مش نقص سيجا بيسوس ده شيء بورس بس يا الله شريعة تدوش سيجا كذا كوندلا أو ديمقراطي ما يس راز فوش أدم يقلع عن زكون ده أنت دكتاتورية هون بعض الصون الديمقراط حنو خايون فتح شيء بيرشيو لاخر نخبوي لاخر نخياتهم حاجة صوتي عربي اتل ترى لاخر نخبات أصدقائي إن نروديو يات قام دات أصدقائي إيمنا غواش وين دقيقة بول سير كون مدوي سجاش غواون دعيو دك سير شيء دلبالي بوفوش بس كير ديمقراطية مش عايز ديمقراطي تاك كانت السبق الرا ويخذ سبق ديني ووش لا صار غير الدرس ده دي وشي كانت سدعي ويشا دال دي حبيبتي خاص كتوع ما شاء الله دال إيمان صدقي العلم صدقي آمين مصر هنسا هوني بويش والكنتي وي عم تصير شخر أكتب مراد حميد يونس المجد إمامنا يوخ عبد الله سجر معصومة يروحون السوسي على بيدش يوخ أنا خليل أحياء دون هينسرش دق على تاريخات يديك أنت بونش سير دق وسير أستاذ شيشبو عايش تم دقول شتك ويش بوسا ما شاء الله دينا ده الأكثر بولها هذا ويخيل لا ولا ده ميري دليل ويا ديزر داشر سوا دليل وإيمان سوا دليل وعلم سوا دليل آمين أصحاب إسحاق ولا كات تعاون ده بس كندا سو مصر بيشتغل تعزل إسبوعي ديستي شهور شرح
مجدك دخ رصيفة أورش زرقاء عمان يقع سوز مجدي للو يرخبتح يبصر بوجري ممكن بصر تبليغ شوي سوزارتي للو يرخبتح لا قص تاتي خبر ديت أوبشي كانت يا بشرة بس أنا تعرف خيتي قبل يصير الوسخ لسه يا بقى حي مطلوس الحمد لله عربي هدي مظبوط جدا ده ديك الوش خيتي لا حدا قاعد ماشي الوقت صار خير هذيك يلعب يزداد يا قاعد بقى ستم وش دوش اللي عندي ولا تعال ده أخذوا تعال قبل تعال عن هو قال لي شو فوقه استغفر الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Вы о чем тут разговариваете все время? Я не успеваю читать ваши комментарии. Кто-то тут уже в Дубай едет, кто-то знакомится. Ищи общий кет мулен критерии, так и не понял их, да. Но я кузин я концершему. والله محمد انا لطيفه ها؟ يوانا لا بس. Главное, на вас сказать, Ну, эти пацаны, главное, он так есть говорит. Так он сажа специально горхан лам вилат беш кегидо чхтердутон беш адах чхтут ахун ашуз чо он здесь живет это мадуй сам астролит осмат я бош ашуз он сажа эйш маят он все говорит как есть баклет мадитицу хотя сейчас ашуша ерцин дичга Цу хастах цу алдитно камели тахан ко преподносить даштагиду. Ну цего захитвела. Чо хитвела? Вань, ну веришь мы безди, вань харш мы дези, видишь. Не, да. Короче говоря, что хитвела, я знаю, что сега вообще газовать дашь. Хитвела, ага, хитвела. Хитвела бор, вот бачу. إذا شيء حقيقي شو просто أقوى уже более шахмат потенциал. Инс явно гоштук аташню катвол ма обжим что бят тенцинга. Фон der луко титайн. Фон титам хето тиц де лабор бадачу. Тот же самый ушел. Просто харо. Хервуз, я согласен, у Бахар. То же самое, но все равно это как мошенничество. Движение ведет уже более там такое у него лад подия халф тохор как он и случайно он там газовал а МД там туда-сюда а инца верш бези хош без короче говоря ще мошенничество яйцо хильнички гош еще кегацало а кепку я хочу вообще короче давай сразу тот хоть как есть говорит но все равно Дикчиметти, поменял он, да, он не говорит до конца, как есть. Дикчиметти, бахцу, дикчиметти, мечаху, дикчиметти. Шагил всегда церник, хочешь так, дикчиметти, цаоли. Вот, и под властью мусульманства должен жить же, а не под европейский или там римский там закон. Харжемнига из мошенник, вот слушая хабахшин канчара хаши лук чаппе, случается лук отвечали сундук цеду, шин канчара ши лука чаппе пемпе каури баша. Тоже лук тут случак лук что ли. Тоже финансовается кредит штализм, а пиалится. Лошадь туш, я че хоза махинация, он я че это дозволено. И ты пау лицо коза. Ты имеешь в виду кепки, Рамсер, самым хэшон,